joj bože dragi, šta da radim, pare mi trebaju, znači ko za glavu mi pare trebaju, ali ima jedan čovjek, ali čovjek lomi kosti, rebra, vadi bubrge, prodaje nakila. Onda nema šta dalje prišlo, ja moram u njega da tražim pare, pare trebaju ljudi moji, trebaju mi pare. Pa što ćeš, ja idem tražiti, ali neće o mene naći, ja mislim nikada, ja se sakrit, potkao uč, pode po tavanu, ovdje je bilo, sam da ne nađe, ovdje ja njih tražiti. Majko, moja mila, je sva kuća fina. A boga mi, istrapaš. Čio ne čuješ da je na kamate? U helega matare, ko će sad od njega tražit pare? A moram što ću. Ej, čao, jesi ti onaj burek, onaj no, što daje na kamatu? Trebalo, brate, imam para. Ja sam taj burek, da. A šta ti treba? Para ti treba. Nije neki problem, ja čoče. Ali ako mi ne vratiš pare za 5 dana, ti ćeš se zvat bureka, ne ja, razumiješ? Zato ćeš ti biti burek sastan. Jesi razumio? U bureku? Sastan? Ovaj, ali nema problema, dajte mi pare, pa makar ja bio i sastan. Mislim, to ja nešto svoje vam govorim, vraćate pare, ništa ne skiraj. Pa jebe ga, šta ćeš, ono gdje sam danas čovjek htio vrat para, ko da će ovo mene naći, pa će vrava naći. Jebe, ko si jes lipa. Buraku je misli ostaje dužen. Ja nijaš Buraku ostaje dužen sigurno. Buraku još niko nije ostao dužen, a da nije Buraku završio. E, njegov pat tam čujem ja njega, da će vidjeti šta se radi. Jebo majku, jes ovako ostaje lipa, ta što se divim sam sebi, šta se ono čuje? O, gospode, bure, kosko ti? Ja nemam para, jebi ga. O, vidjen je čaka. Ti si mislio, bure, ko ja sam dužan, ha? O, vidi što se fino čašlja, pa nemoj ti se češti. Ja ću tebe počešljati sa zadovoljstvom. Oj, nemoj, bure, kviše, Bog ti je dao vraći pijam pare, oći matere.